Bukene ndabukize je ku muziki ndavutse, intambara nimbi ndazi ntawo biharira, harabara batunze ubu yatumye bashomera, aho intambara igeze n'ibintu birayogera, bakene n'abapfuzi bakaguma biyongera. Ehera aba bana buzuye amabarabara batagira iyo bajya n'ivyo bafungura. Wow. Hello bakunzi ba Iwacu Top TV, murameze neza? Twe turameze neza, turashima iminsi myinshi cyane. Yes, ni wa mungu wanyu Aduma Diva kuri micro, behind the camera ni MC Mango. Yes, uko bimenyereye mu ma emission yacu ya buri munsi ya buri gihe, ni rwa rugamba nyene rwo guhiga impano, turabwo twozikuza tubicishije yes kuri Iwacu Top TV, nkuko ari ryo hangiro ryacu. Turi kumwe n'uwundi mu jeune, navuga mu jeune yindi mpano kabisa, mu jeune ari talent ukuntu, jeune ameze neza, muraza kumwumva kabisa, mwenye muraza kumuha amanota ko muraza kumubona ko ashoboye. Yes, tumwakire mu kiganiro, mwongera ndamuha n'ikaze kuri micro za Iwacu Top TV. Ikaze bro. Ya, murakoze cyane. Ukazina mwitwa ngwiki? Nitwa Star B. Star B. Ndio. Yes, Star B. Star B mu mazina yoba yarahawe n'abavyeyi yoba yitwa ngwiki? Amazina nahawe n'abavyeyi nitwa Shabani Hamdan Bahakwa. Uri Murundi? Shabani mazina atatu. Hamdan Bahakwa. Bahakwa. Ndio. So tumenyereye abarundi tumenyereye ko bafise surtout nk'amazina y'ikirundi, we nta na rimwe numvisemo biko sasa biri gute? Ibyo ni ibintu bisanzwe nibaze kwa sababu wumvisemwo twegeye iwacu turabayisilamu muryango muzima, guhera kuri babu gushika ku bo turi kumwe ngaho no munsi bose turabayisilamu mu bantu iwacu. Donc ati niyo mpamvu amazina yacu aba ameze nkuko. Ndio. Shaban Ndio. abaragiye muri music. Shaban abatuye akazina ka Star B. Ndio. Tugerageje kuducira muri make, Shaban ni umuntu ki makoshike kuri career yawe ya music? Ya, ngerageje kuvuga kuri make, Shabani mu bisanzwe ubu ndiko ndinjira mu bintu by'umuziki, narabitanguye kandi urugendo natanguye sinifuza kuba norusubiza inyuma, ahubwo nifuza kurubandanya kugira ngo inze nshike kuco nateguye. Ahubwo ndabanje no gukeza kwanza gushimira iyi Iwacu Top TV. Iwacu Top TV kuko nikira byifatamwo, nukuri ukuntu iriko irabikora turabishima cyane. Neza cyane. Ya. Star B. Nawe. Ubu buririmbo buhe mu diho mu by'umuziki? Umudiho nkunda kuririmbamo, nkunda kuririmba hip hop. Hip hop. Ndio. Yes, neza cyane. Star B, ushobora kubacishirizamo gatoyi bakumva Star B ni muntu ki, bumva ukuntu nyene sound yawe nyene ukuntu bikora. Sawa sawa, okay, twende. Reka ndaguha isomo we muraperi w'inguvu, uja gukora umuziki wanyu wagujije impenuka cuja ku mabifu nabo mutanganye nguvu, wori umwana mu mutwe rekera bakambwe ko ntuzojana hagati naragutanguriye uzaje ushaka kuba imbere hari haba kuri inyuma. Yes. Star B. No. Mutakuhaje kabisa. Asante sana. Je ndumva kabisa uri mu nzira kandi ndumva ubikoze ubikunze ibintu bizogenda neza. Murakoze cyane. Star B, imbere yo kwiyumvira ko woza mu muziki like umuraperi, No. vyoba vyaguhereye he uravuga ati je Star B ndumva ko nojayo? Kugira mbe umusitare ni ukuvuga nagenda numviriza indirimbo z'abantu bagenda bakora nkazikunda, bituma nanjye ngira umutima numva ikintu kinkwega yuko nanjye noshobora gukora iyo kazi, nubwo hari abashoboye kunkatisha itama ko ntobishobora, ariko navuze ati je nzogenda gupima impano yanjye. Narabyiyumviriye ndanabikora, ndagenda mu studio mara ya kwanza ndapima, nabonye mu bisanzwe menga ndabishoboye, ndanashoboye kwanza. Star B, waravyumvise muravuga ati je ndakunda music, ndakunda rap. Ndo maana ashobora kwinjiramo nanje nkapambana tu. Kandi ati ari n'abanci intege, ati mugabo jewe kwihangiro ryanje nta gusubira inyuma kabisa, mpagashitse ku hangiro nihaye. Star B, umuntu wese arinjira mu bintu abikunze, mugabo bafise yabiboneye ko canke yabikunze, ko navuga nk'umuntu wo wumva wawe nyene. Donc umuntu wowe wiraba mukavuga ati ndashaka kumera nka naka, umuntu ubona bikora neza uvuga ati ndabiye kuri naka narumvise umengo nanje kabisa no bizamo. Jewe ubwa mbere nkitangura n'umuziki, natanga umuzika ndiko ndumviriza imiziki, hari imiziki yarivumye cyane. Hariho umuntu uyu musani yitwa NJ. NJ. Keshi twarakunda kumwumviriza cyane, abantu baza barazana amatelefone ntiyari bwanagwire cyane, tukaza turamuraba video ziwe, niwe yatumye numva no kunda ikintu cy'umuziki. Aho nabandi hose nirumva ati je Imana yompa nkakorana collab n'umuntu yitwa NJ. Ndabona yuko Imana yobicyanye yuko noba nteye yindi ntambwe ku muziki. Donc navuga mu ntango. Vuze ikintu ca collab, donc navuze mu ntango ko collab ukorana n'umuntu ko abanje kumva nawe uko ushoboye. Bas naho yo gushitsa hana akavuga ati wa muntu arafisa aho mufatira. Ndiyo. Umusomo wa mbere utangura music avuga ati ndinjiye studio. Cyagenze gute urwo rugendo rwa mbere? Mara ya kwanza ninjira studio naricaye ndiyumvira bivanye n'imiziki naza ndumvira ikiravugwa, nkaraba abana ngene twari mu rungano rumwe ngene twakunda umuziki mw'ico gihe, tukareba n'ukuntu umuziki mw'ico gihe wariko uragenda. Jewe nariyumviriye mara ya kwanza ndabanza ndagenda kwanza studio, ndashika ndareba gusa ntaco nakoze. Hari studio he? Hariho studio hari gato nabanje gusimbira hakurya gatoye, nagiye Radio Kwizera. Radio Kwizera. Ndashika harya narashitse harya ndavugana n'aba producer bari harya, barambwira ngene bigenda, mu nyuma ndataha muhira ndagenda ndategura rero umuziki ndawandika neza, mu nyuma nsubirayo ngiye ntwaye icyanditse neza cyane. Imbere yo kwandika umuziki uvuga ati music ndayikunze nshaka kwinjira, nta n'umuntu w'umuhanuzi waragize uravuga ati mbe babikora gute vya miriko nta numva umengo bishobora? No kuvuga abantu bose nari kubaza besi haswa muri bene wacu beshi kubera turi abayisilamu, cyakonze ico ciyumviro cyo gukora umuziki nka baba yaragipinze sana cyane cyane, kubera avuga mu idini ryacu rya Isilamu ntitwemere gukora kwinjira mu bintu by'imiziki. Mugabo jewe nakerageje kugenda imera n'impera, ubona ari kugenda kubaza nawe naciye nsanga aca ashaka kumbwira ibindi, mbona menga yo ntakaza anci intege, nca mpita mu kugenda nijaye wijanye. Ndiyo. Musombere ufata urupapuro n'ikaramu. Nca ntora urupapuro n'ikaramu. Turi naho ndinjiye muri music ngiye muri game gupambana. Vyakugendekeye gute bro? Utangura kwandika urudome rwa mbere? Ubwa mbere ntangura kwandika ku rudome rwa mbere mvuga ati egera mikro gato kugira ngo ntangure gukora umuziki. Ndibuka nahatswe gato gukora yahabuze gato ngo ibere remix. Donc wagomba ufatire ku ndirimbo z'abandi. Nukuvuga byansabwe ko mfatira ku ndirimbo z'abandi. Mugabo gusa naragihinyanywe gato ndagihinyanyura gusa nigiye kuza abandi kuko nta mudiho mushasha nari kuba mfise nzanye. Birumvikana kandi bavuga ati nabuze n'impanuro mbura n'uwo nterera basambwira ati no bigenza uku. Iyo ndirimbo wibuka ico gihe bo bavuga ati nohera ku iyo ndirimbo. Iyo ndirimbo mvume ngo kwandika igomba kumera nkayo kuko ukuntu wayikunda. Iyo ndirimbo nubo ndayibuka kabisa. Yari yandi iyo ngoma. Iyo ndirimbo nafatiyeko nari nafatiye ku ndirimbo yo hakurya gatoyi y'umusani w'umuhinde yitwa Tarzan. Ndamubona neza. Uwo muziki nuburiho witwa My Tarzan, niwo muziki yakoze nayibonye mu movie. Cyangwa urayikunza cyane numva ndayikunza mvuga ndayikorereko kabisa. Uratanguye urugendo rwawe donc unye Star B ageze ku ndirimbo zingahe? Ubu ahanyene dufise indirimbo zishika, dafise indirimbo zishika 7. Zose ziriho narazikoze narazirekodi. Indirimbo 7 nizo wasohorera imwe canke yari imwe? Nagenda nkora imwe bivanye n'ukuntu mu mutwe hatari bwakomere cyane kandi nkabura n'ubufasha bw'umuntu yomfasha. Mugo ubu ndumva kubera ntangoye kubona Ndabona ikintu, simenya no vyita gute, hari ikintu numva bavuga mu Kifaransa ngo ni avantage. Unamaze kubona avantage, naje nayibona. Avantage muri music murataka kuyibona. Yeah. Uva ku ndirimbo ya mbere uraja ku ya kabiri. Iya mbere isohotse, umaze kuyumvisha abantu, byagenze gute hanze? Iya mbere isohotse kweri yarahiti kweri. Abantu barayikunze cyane, barayikunda cyane, kuko ntibari bazi yuko niyo mpano noba ndayifise, ko noyishobora. Aho bayikunze cyane ni hehe? Indirimbo yitwa ngo iki? Indirimbo natanguriye ko nayitiranije n'izina ryanje, none nyene yitwa Star B, mvuga izina ryanje, yitwa Urukundo. Urukundo. Umva no kuvugamo, ushaka kuduha akapera gatoya umuntu akumva ukuntu wa flowinga muri iyo ndirimbo. Sawa. Nk'ikorasi ivuga igenda gutya: Star B, oh Star B, je t'aime mais tu ne connais pas. Niko ikorasi igenda gutya. Yes, hama k'igitero ca mbere cavuga ngo iki? Ya, igitero ca mbere neza na neza ntagerageje kwibagira, nuko gusa ikiya gihe nari ncumva ibintu vyinshi, lakini ubu ubigenda biza biransiga buke buke. Arege n'ubu je mu bisanzwe ibintu ndiko ndabivuga nashobora gusanga nihenze gato. Hari ikintu nakubwiye gato. Sawa, reka ntacyo, tuwe turetse kwiyo ngoma gatoya. Urinjiye muri game, so indirimbo indwi. None Star mu buzima busanzwe nta kindi kintu ukora atari music? Ya, mu bisanzwe ntiwokora umuziki ata kindi kintu kiri ku ruhande woshobora kuzuraronkamwo ukuntu uronka ngene urihira urya muziki ugiye kurekodi. Hariho ubundi buzi buto buto tugira dukora ku ruhande butuma butwinjiriza amahera kugira turonke kurira mu studio. Yeah. Yes, urinjiye muri music kandi wavyinjiyemo bikunze, mugabo ntihabura imbogamizi zimwe ubona. Izihe mbogamizi ubona zikiziba iterambere ry'umuziki wawe, ubona ati ibi bintu biracangoye hanini, ya ushobora gusaba ko support, kavuga ati jewe bomfasha aha n'aha, ndabona nshobora gushika aha n'aha? Ya, jewe ku bintu, ku kuntu ariko ndabona umuziki uriko uragenda kabisa, ikintu je mbona mu bisanzwe ku bwanje, mbona mengo uriko uragenda neza, mugo gusa hari ikintu usanga cy'impengamizi kigenda kiza kiraba mu buzima, bigashakirwa yuko bandi bantu bokigufashamo. Ico kintu naco ni nk'ikintu cyo kuza umuziki, nk'umuziki kuvuzwa cyane kugira ngo umenyekane. Donc upromoting wasohoye music. Kugira umuziki umenyekane, kuza uravuzwa cyane. Ni naco gituma nakubwira mara ya kwanza yuko shimiye Iwacu Top TV, kubera ukuntu uriko murabidufashamwo twebwe abasani, abastari bo hasi turamenyekana cyane. Hariho ikintu kinini muriko muradufasha cyane gose, nukuri muragahorana kagatima. Urakoze cyane. Twe natwe duhari ku bwanyu, duhari kubwo kuduza impano. Ari ababishoboye badukurikirana, barimo baradukurikira mu vyumva, vraiment mumenye ko impano zitungisha abantu kandi zitunga umuntu, nawe akagira icyo amariye ubwiwe, akacimarira n'icyo amariye igihugu. Yes, Star B, uravuze ati hari byinshi bitugora nko gupromoting. Wambwiye ati indirimbo zawe ndamaze kuzitwara muri studio. Ndio. Donc twe dukorera muri région nord mu Burundi, surtout dukorera i Muyinga, nubwo henshi tuhatembera twakorera. Sawa. Ni hehe watwaye ibikorwa vyawe? Byagenze gute urugendo rwawe gutwara ibikorwa ugiye kubimenyekanisha ku nguvu zawe, uvuga ati reka nanje ngira ico nkoze kugira ngo ndabe ko ejo nogira aho nishikanye? Ya, ndibuka hari hantu irya radio, ubu sinkiyumva, yari Ngozi. Hari radio Yitwa ngwiki? yitwa RPA Ngozi. Irya radio turigeze gutwara ko imiziki yacu. Mugo umenye ko ikintu ushaka uragiharanira, kandi bava ngo gushaka umubira ngo birakuya. Donc nawe urumva ko mufisemo uruhara, nawe ukabikundisha, bakavuga ati genda genda mfume nsaba imba ari kwizo radio, ukavuga ati ngiye kubaza ukuntu bigenda kugira nanje menyekanisha ibikorwa vyanje, bapfume banga kubivuza byashitse, kuko uci uvuga ati ntitumenyekana kubera ukuntu batatumenyekanisha, batarose ibikorwa vyawe biragoye. Hari aho nta handi hantu urumva wagiye? Urumva ko hariyo intambwe zigisigaye kugira umuntu avuga ati ndashaka kugera ahandi, ibikorwa bikana ku maradiyo. Mbe uba ufise YouTube channel yawe, ukavuga ati aho nshobora kumenyekanisha canke abashaka ibikorwa vyanje mu bisanga? Kuri YouTube ziriko. Ziriko? Ndio. Ni YouTube channel yawe nyene official? Amna. Sindaronka yiwanje. Ukoresha iyande none? Nkoresha y'umuhungu dukunda gukorana ibintu by'umuziki, yitwa Boston J. Yaragutanguriye wewe? Yantanguriye vuga gusa. Ntiyantanguriye mugabo gusa nagiye kumubona mfise umuziki umwe, bica turabandanya urugendo turi kumwe. Teka dufatanye kumbura isha twone. Ca turafatanya urugendo. Ubu ndabona bimeze ukuntu aho tugeze kubw'iwacu, ndabona nta kibazo. Yes, mu rugendo rwawe gushika aho ugeze uyu munsi, wambwiye ati: "Je narakunda umuntu kera yitwa MJ, ukuntu yakora, niwo muntu uvuga yanteye intege." Uba waramwegera ukamubaza ati: "Mbega ubona gute mwaka gakino, nokosora hehe, nokongera hehe inguvu, ico womfasha n'igiki?" Ko nawe nzi ari umuntu yageze kure kandi ibikorwa vyiwe vyivugira. Kweli muragerageza kumara icyo kibazo. NJ naramwumva mu ndirimbo, mugabo sinagira amahirwe yo kumubona live. Twe twumva NJ, tukaguma tumviriza indirimbo utujede, tarumva indirimbo bavuga ngo kiradodora, havuga uyu muntu NJ ninde, nuwahe? Mugo nkaza ndumva avuga ahantu hamwe hariya iboda ikobero. Wabahewe exactement? Jewe naba ahantu muri komine Buhinyuza, ni gato, ni kure gato y'iki gisagara. Yeah. Ndahazi. Tukaza turumviriza NJ, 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 aravuma, arahitinga, mugabo sinarosa amahirwe yo kumubona. Ntanguye kumubona muri ino minsi, niho ntanguye kumubona umuntu witwa NJ. Hama wamwegereye gute? Nta bufasha waramusabye butandukanye, ati canke uncira umugani? NJ naramwegereye, ndamusaba ubufasha, kweri ntako atagize. Kandi n'ubu ntaruhe, aracanamfasha n'ubu. Ntaruhe, agume adufata mu mugongo, turabe ko twe kwiteza imbere na Ndiyo. Kuva utangura, mbwiye ati nasohoye indirimbo indwi kandi ngeze aha n'aha, indirimbo ibikorwa byarasohotse. Wambwiye ati abantu barabikunze. Uyu munsi aho ugeze, hari ikintu ushobora gusaba nk'abantu badukurikira kuri Wacu Top TV? Ku mana yawe, uraza kubumvisha like ibikorwa byawe, uraza kudushyira ku bamwe bimwe bimwe, ubahe acapella bumve ukuntu nawe ingufu zawe muri music, nabo bagira icyo bafasha. Sawa sawa. Sinzi ku bijyanye n'ubumenyi kuri hip hop ko bari ikintu ntawe uragucira agace kubwira ati hip hop amabanga yayo ibanga ryayo nuko ushobora gutera imbere muri hip hop bimeze uku, nta cyangwa warabikunze ushaka winjira tu kuri ya mpano y'umuntu? Narabikunze, nshoka ninjira, ni ukuvuga n'abasani nari kwitura bazi n'ibintu bya hip hop cyane, sinashoboye kubona bashikiye. Gusa ubu nako karusho ndiko ndakubwira nuko NJ ndamwegera akambwira ati ikintu gikorwa gute, ko wewe n'umurambe kuri ibintu by'umuziki. Arambwira ati bigenda guti, ubikore guti, uzoza uragenda guti. Ndio. Ni nko guha beat ushaka kumvisha ubushobozi bwawe nawe muri rap, ukuntu umeze nyine, ukuntu uri umuntu mubi kuri mic. Jiwe ndibaza noshobora kugerageza. Ushobora kugerageza. Yeah. Iwacu Top TV, twe turabakunda. Yo. Ntako mutagira kugira tuvume. Nubwo abasani tutasheba gushima, namwe turabizi muratwitayeho. Nukuri turashima n'abandi barabishima. Ndaboteba imbere, mugume muteza imbere. Bose w'i Burundi ugumutera imbere cyane umuziki w'i Burundi, tugerageze mu bacu tutere imbere. What's up, what's up, what's up, yeah, twende mzee. Kaza jino, egela hino, kata kiuno, kama hamo kwenye uno, mbili tatu biringisha zegebo, chana samba litereze kwa kiumbo, huo ni mutalimbo, ebo nembeye wimbo. Yes, I. Kupata nimepata pata, shika nguo kuchanika. Hii. Let's Mtoto go. Kaumbika, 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 kaumbika. Wote. Kumukontolola. Yo. Yeah. Chala bro. Star B. Yeah. Man, reka nakubwire ko haje kabisa urashoboye. Ukuri murakoze cyane. Mutu urashoboye kabisa, turetse byo kwivugisha abantu bapingana hehe. Muta respect kabisa. Asante sana. Star B, je nimo nakumva kabisa, urabona ko uri umuntu afite ishaka kandi akora ibintu abikunze, kandi umva biviva kabisa, ubibamwo. Ndiyo. Star B ni umuntu ashaka kwiyumva ko nko mu myaka 2 iri imbere azoba ageze. Mu bisanzwe niyumvira gutera intambwe nanjye nkatera imbere, abantu bakamenya, isi ikamenya nkuko n'abandi bamenyekana. Star B, watubwiye ati uvuka i Muyinga, mugabo uherereye muhira ni Buhinyuza. Yeah. Nibaza muhira barakuzi cyane, barakuzi ko uri umuntu wabo nyene. Baranzi cyane gose. Ndiyo. Star B, ibikorwa by'umuntu bamushigikira nawe yabagejeje aho yishikanye. Star B, turafise amaradiyo nubwo atari menshi cyane no muri Nord. Ushobora kuvuga ati ndashaka gushika ibikorwa byanje bishobora gushika ni Bujumbura. Je numvise kabisa nka jewe numvise ukuntu je navuze flowing kabisa, numvise ko ari ibintu ushoboye kandi ubamo. Gerageza ibikorwa vyawe utange kubishikana hirya no hino, surtout ko aya maradiyo abanyagihugu bumva hariya nino. Urashoboye. Nukuri murakoze, ntako tugiye kubigira. Icyo mbanje gushima kwanza nuko uno munsi nashoboye kubona namwe ngaha muri Iwacu Top TV. Iyi ni intambwe ya mbere ishimishije. Ndazi n'ahandi n'ahataraha tuzohagera, tuzoguma dutera intambwe. Ndazi nta radiyo n'izindi radiyo tuzozishikako. Ni neza cyane. Star B natwe twemereye mu byo dushoboye, turagerageza tugapromotinga umustar cyangwa aba upcoming abakiri hasi. Twe turakwemereye kuzogufasha mu byo dushoboye muri biki, kandi uzobibona, ugiye no kubibona. Sawa. Star B urashoboye. Murakoze cyane. Twe tugiye kwitura abaturongoye, sivyo? Yeah. Tugiye n'imiburiburi uzopfuma ibindirimbo imwe iboneke, mugabo nawe uzobe wicaye wandike ibintu bizima. Nukuri kw'Imana nta kuntu numva nobabwira kiretse gushima gusa. Imana niyo iguma ikora ihezagira, ahubwo iguma ibahezagira, namwe mugume muduteza imbere nk'uko muriko murabikora kuri Iwacu TV. Yes, urakoze cyane kuri Watch Top TV none. Star B, je nagomba n'imbaraga jambo ushaka gushikiriza abatwumva, ko batwumva hirya n'ino mu Burundi no hanze y'igihugu. Sinzi ko ugira ico bashikirije, ico basaba n'ukuntu bakengurukira bivanye naho ugeze, ubonye support naho kwingana kose baguha. Kabisa, nukuri turakenguruka kandi turashima. Kwanza turashimira n'Imana datarugira byose yadutije kuba turiko turahumeka uno munsi, ko ndashimira abagerageje kumfasha ku bintu by'umuziki guhera ku ntambwe ya mbere gushika ahangeze ubu, gushika kuri iki indi, ahubwo bagume babandanya ntibacike intege. Ndashimira n'iyi TV Iwacu Top TV, igume idutera inkunga, tugume natwe twiteza imbere mu bikorwa turimwo, igume iduteza imbere gutya nyene kugira ngo turebe yuko natwe twogira aho twishikanye. Nukuri ndashimira kandi umuririmbyi umusitare yitwa NJ. Ndamushimira cyane nukuri, agerageze nyene ntiyicare ntarwe. Nyambara ukumugora ndacamugora kwe, turacamugora, agerageze kuguma adufasha buke buke turebe ngene natwe Na kare ni grand frère wanyu yarabatanguriye. Ehe, ni mukuru wacu, aradukurira. Dutere imbere, tumutere intambwe nkuko nawe yateye intambwe, nayo dutere intambwe nkabo. Nicyo kintu je nifuza cyane gusumba Nk'umwe ibindi. mu baciwe intege, nk'umwe mu baririmbyi bacaruka yaciwe intege muga akavuga ati ndapambana tu mpaka nshitse, kandi uracafise urugendo rurerure, ntawe ubideha. Star B, ni kihe kintu mubwira abantu bacibwa intege bagaca bahagarika? Oya, abo bantu ndazi ni benshi bariko baracika intege. Umuziki nawo, ku muziki ntavyo gucika intege, bishakirwa warinze utangura ingo muri wirinze uyitangura shego uyitambe uyimare. Ni ukuvuga ntibajye inzoka ngo bananigwe n'umutsembe wayo. Ntibabandanye kubera umuziki uragoye. Mu muziki ntavyo guhendahenda, ni nko mu gisirikare. Bishakirwa bigore, bakora uko bashoboye kose batera imbere, ntibumve bajya bateye imbere biyumvire ngo ni ingwano ntoyi bagwaye. Ni ukuri kubaka izina ni ikintu kigoye cyane. Kabisa, ntubeshye. Kandi nakwifurize courage, kwifuza gutera imbere. Nizere ko tuzoza turongera tuganira buke buke. Murakoze cyane. Bivanye n'ibiganiro ufite, turakwemereye ko uko uzodukenera hose uzoturonka. Nukuri muragize cyane, muragize neza cyane gose. Iwacu Top TV turabashimira cyane gose. Namwe mwa ko muratumira, turabashimiye ku mugerageze guma mutwumviriza, mudukundishe n'ahandi. Mugerageze ibikorwa byacu kuvyumvisha abandi ko nayo kazi mujejwe, kugira natwe turebe yuko twotera intambwe nk'abandi bantu. Urakoze cyane, nkamwifuriza umugisha mu bikorwa byawe bya minsi yose. Murakoze nawe. Yes, nkaba ndangije ndabashimira cyane kuba mwabanye natwe mu iki kiganiro cama gica kuri Iwacu Top TV. Ni ikiganiro cyo gukoza impano z'u Burundi, kuko bavuga ngo Burundi bw'ejo ni twebwe ugwaruka. Tubicishije muri kuno gushobora kuno ubushobozi bwacu buke, tuzokuziza impano, ejo hari igihe zotubera igishoro ku Burundi, akaba aribo binjiza amadevize menshi mu Burundi biciye mu izi mpano zito. None rero, bakuza Watch Top TV aho muherereye hose, reka mfata akanya ndabashimire, nongera kubasaba ya support mwama muduha, mukore likes and share, mugire partage zikwiye kabisa. Yes, subscribe kuri Watch Top TV. Turabakunda cyane. Ciao ciao, Imana ibane namwe. Yes.